necítim bolesť, som cigán, detská rád toles. Není mi zima, som zlobá, som stále dole. Milujem pouličné kurvy, očúvaj ma more. Vykupujeme staré autobatérie. Staré práčky, mobily, všetko. Máme ďalej pratu. Vykupujeme staré noch. A-train! Sa dostať z dola hore, som lásky plný a zas niekedy mám srdce chore. Keď začnem repovať, ty kokot maj srá prozore. Dokážem vybuchnúť ako kazíkov pes na dvore. Rozjebem ty pi... No, máme vlastní parkovací místo. Počkaj, zastanem. Dámy a páni, vykupujeme staré autobatérie. Staré práčky, bubony. Dobrý. Pane, toto je rasistické. Pane, toto čo je? Toto čo je? Toto sa môže takéto? Hej. Napsal jsem mu voice. No, vtáhni znovu. Dobrý deň, tak ideme preč, no. A to čo je? Čo volá božské sily? Hej! Dobre. Kadráš. Open fire! Headshot, bullseye! Počkaj, nestrelaj po nich, Ej, nemer nám na zbraňou. My jsme to nebyli, jdeme pryč. Voice 10. Já jsem napsal, my jsme v 10, vole. Ano, veď sme 10. Ano, pane. Brán. My RPíme. Hej, toto, ale to... Kámo. Oni ma jaili. Pán moderátor. Yo, necítim bolesť, som cigán, detská rád toles. Není mi zima, som zlobá, som stále dole. Milujem pouličné kurvy, očúvaj ma more. Aha, tak nic no, takže jo, tak nic. Cigán, železo. Milujem. Bullseye. Pane, my sa ospravedlňujeme, my sme nechceli, on je retardovaný, pozrite sa na ňo. On asi nemá voice in game, To sa nestalo, Zlatko, ty si tiež čierny. Chceš chápať, oni sú... Ja mám voice in game. Allahu Akbar robí. Hej, Mare. Nemám zbraň, musíme ísť pre zbraň. Ja sa pôjde teda... Del sám. Allahu Akbar. No, ideme preč. Pán moderátor. Jete. Já nevím to. Začíná se mi hodně líbit. O, teplíce, máme tu ony. Teplých. Uj, muslim! Pičo! Problém, Allahu Akbar. Ježiš, pardon. Allahu Akbar! Pomerie. No, nepovedal som to celé. Dává si do kapsy, dává si to do kapsy,